Rekan-rekan subscriber semuanya, nah, inilah kami pemain dek Ula Piti 2000 yang mudo-mudo sadonyo. Ah, itulah. Masih ada lagi pemainnya, tapi masih sehat. Ah, jadi ini pemain dek Ula Piti 2000, mamak dari Yusnina, sudah mulai agak baik. Sudah mulai agak sehat. Kemarin beliau, sakit beliau mungkin gara-gara kopi. Jadi perut beliau tidak selesai, gitu. Nah, jadi sanak-sanak sadonyo kalau minum kopi tu ya rancak di apo, dijago-jago juo. Ha. Ai ko minum kopi ko acok bana, acok cubo carito minum kopi ko. Baa minum kopi dia acok bana. Yo, yo, pala ni bawa limo kali sahari. Kopi hitam. Yo, kopi hitam. Ado lah yo, ado campua yo kopi hitam ajo ni. Kalau ndak dapek kopi? Ah, paniang. Amuah maningga, batingga rumah asa dapek kopi. La ilaha illallah. Kan apo deh? Iyo, iyo, iyo. Subhanallah, kopi ciek, rokok ciek, tak buliah kurang. Kalau mentang-mentang aja sudah. Itu aja ni. Tapi lah, kemauannya sorang-sorang ni kan ditunggu itu kan. Kalau dek istri Yusnina, rokok? Ah, dek rokok iyo, dek kopi iyo. Ah, cuma lidah nan kanai. Bacarito agak bilua saketek. Oh, agak bele awaknyo. Agak bele. Oh, kalau baco anu, payah. Al.